Ütüki hene nehege oluk ühüger birini körögöt, bir kakittan allara bestaka keller timir soluhuna ağız yüz bereste. Bu jonu onu tahağı tiyer, sünkan soltala abiyek, büyüngü hünge kaddaq öleli turarı. Onunla indikete kaddaq bolu oğay, toları ulega kahan kiri oğay. Bu tuhunan bihege büyüngü beri bitiger, kepset evit. Bihi ağız efir güleli bit, dördün ikil tağız toğuan setten yömerge eriyen kelengit, kepsetige kıttığı kadın söp, Manatahanan bihaqa WhatsApp bar, ekranı tör köstör nömerge, itilar gıtın, sanalar gıtın, kalların. Otton John Serge Timir Sol Ülütetten duğu küyteri. Manı bihaqa ustar bölük büt, itu oğlasta. Bettak nizni ba sakakal büt iller dağını, baka öleli tur, öleli vakit tura bıhla. Öleli tağını toğulur yedar boluq tura dihani gine. Otun, baham bu. Дине атон ото кали бели барыдан элбига жоннор кали ихтара бары ихтара дихка табар ино нук банны кали болос тимир солна ага моны бхалы айнык бит семелек аритепчики боло транспортный услуга да тимир сол бары ми ванна шей боло да тох ага кредит вардакай снабжение лучше и вообще все должно быть хорошо Плохо не должно быть. Я так думаю. Но может, хочу сказать, может быть, кто-то, какие-то такие будут хулиганов больше, может быть. Это я уже об этом давно думала. А то город Кенга дорогой. Он где барабитер, чапчики будут, да? Мөкөт тоттон арагына кейбир атакелер болу. Оттон үшүгөй түттөн аспыттан аспычеп жири болу. Буана хырыбы тари дааны бурусту жоңго аричпичи болору болу. Ишне бес так кадыр. Тоталлар бала ара мен убайым ке аны дир. Ат үшөй дир. А үсөй үлө дир бала ана үсөй ненар бала. Донду дир хада оператор. Пускай будет дорога все-таки, наверное, я так думаю. Качество будет лучше у нас в Якутске. Үтөкенен оттон мен мусту утелжтарга маннатон транспорт министерствете оннотон бу темир сол кайскатыгар үлөлү хамсы сылдыр жор оннотон үл бу кайска үлөлөр оннотон үчөнө дәркелен алалар бүгүнкү кие бери битигер отто ити көрөн асты бутче аха жон хоруюн колор хин бары үтүгөй үшүгөй кетеһерлер Demir sol kellegana dolurulla tağana sığını dühü diyen onotton bak çugeri kata hellere bit oldu yerdir. Otton bu 2014 yılla geldi de vatta. Allara bistaqqa onnu biyaqa kini dühü de bilgin doluru kilbekke turdur tuq çugeri alnay. Mahalısta. Ütöge hendən kündügər aşular. Demir sol aksiyonerni obshestvo etelibite Тынча 915 лактан. Ол гынан барын жалдара бесак бу прогор кирет бундакка аллара бесакка келер түгөн митигер 2 миллион тонна нарозга хайсыбатын гуруна калан аллара бесак дирдик тахбит. Ол атам болган бүгүн бүгүнгү тутулду бут мошина ха болган 1 миллион 105 тынча тонна дени. Үлөлөт тахбит. Bilirim bollağını bir iki 416 tıhınca tonla ne? Onur bu put, ağal bu put alara vestaqa. Bu yıl bollağını bu sette eğitim mügünen 310 tıhınca tonla ne alındı bu. Onunla bollağını bir gün iti ilyen örüs, ötün üyayet tügar, u dirine ağayak diyen sudunalar hürbe bir sere bırakanlara gurustanlar. Olihim bollağını narodna kahesi önüne gurus, manna respublika Центральный уша тохтар бидер келере алла хайрахнар дахат. Олихин уже бүгүн
эти Газпром транзитен тәрілті ағуғын бұғын семені уже өз көттен передресов көңірін аллара вестақы үйтті. Уже білейін кәлін ол ғұрус сөкіне тұрар. Олығын болдағын аллара вестақ дегенен бұ Хағағырын центральный районлары айдарығыр, онына ғұрус қотығылы районлары барырығыр, опорный тоқ болуқтақ, станция болуқтақ. Оны біхеге еті білігін бұтын барыт түнен барытынан білімден әбет. Оғынан баран білігін өпсен балығын яны кестәбә кәттаққа арбитражны суд баратырар. Оны конкретіне бағарылықтақ, ол Иловская Транстрой дентерілті білігін пака временні генподрядчиктен дәверінне сылан оланлара бестәққы ғұруғы өтін ағыла тұрар. Олығын болдағына әте қанады. Эти вопросы барды бахарлын ақтырына 2-тіхінші 10 ағыз сылғы бюджетке 2 миллиард қуабай қатшы кейрен сол бұтын ото тұтутын бюджеттерен нәді. Оны бүтін дебіт тағаны біхеге бұ акционерні обшестуа тауыз сөз бейін сәтті үләйттақ Хағайрын темір солын обшестуа та ғұруғы тейерге білеммет. Бұлғын біхеге 4 миллион 4 миллион сөз бейін тіхінші тонны ғұруғы ағылды бұд. Оны үйтті бұд тоқ республика тағығар. Еті әлдәқайдақ бәбітігер әлдәқа ұлаған сетей дей бұд. Оны болдағын атын бүгін бұл үләлі оларар обшесті болардан издоробиетінен финансовы өттінен егін Хақайырын темір солы үшігай болығы неға бар. Бұл үріңі пірі бұл бұд. Ағығын 7 миллион хоккобай. Оны болдағын ортақ амнас бұд. Бейін 4,3 ехәт әйтті хінші. Ото бұй қыраң көсі тұрар, үлі қаддағы қамдас бұры тұрар. Оныттон көстен аста қаддақ келбіде, аллара бестаққа. Оныттон әте күйіғын толыр туғаны тұрдақ әтеш жау білігін, бұл темір сол. Түхі дағаны нүшілеттіғы бірейменне бұл бұл негін? Бірейменне эксплуатация деген оттон оның бір әлбә ғырғанлардақ. Олағатын тоқ болу өте болады. Кәме өсір дүр болады. Кәме өсір дүр өте. Потому что проектный мощность білген 1 миллион 100 бейін тенші тонна. Оны бе өсір бе ағыр болады? Оны бе тақық бұт бұт. Сөп. Оттон қаған жа кейдер бұланнағы бұл долару үліға? Оттон жа бұл білген ол сұттыра бара тұрар. Балаған егер бәрілдіқтақ ол беріліліктің қатшы керектің. Оны болдағына өтшіңі біхеге өтін біхеге дәрілікті біт, оны Российский темір сол обшестуата үйті біхеге бітірерге білім аларамдар. Сәп өттін біхеге ұстық логистикалақ үргеуін олары бұд, білден тұрар біхеге қамай түйін бұл бұрыс бұл северный завоз жән атты бітті. Қотығы ұлыстарға тағаға терді. Бұл тағағас барта бұл аллара вестақы кәлем. Дөңден әтені ғардығыд. Оттон төте сүз бұрығына дұу әбетер барта бұл темір суылынан кәлер да? Оқ сүз бұрығына кәлбәд, бұл түгінен кәлер болла. Қорғы баржынан? Онда баржыларынан ришіні флот. Основной бірі өшік ришіні флот болла. Егінен әпті. Оны болла, оны ол білі деріңдері оқ тұ білігін манна аллара бестақ қағылан сөкір, онына отын қағайындарға тердер условияны бартын оңырығы білеммеді. Отын толыр үліға кеддіңіне, ол қотығы тағыға тердіне өсел беді кәме? Әлбір болы, проектный мощность 2 миллион тонна ден әпті. 2 миллион тоннаны ол қотығы ұлыстарға өтшіні бейлі бәппет әпті. Олығын болдағынан қайдақ бағар, аны экономическі өттінен ақтақына, онына ол білі кредит ұлыйта, аны тұрын болды депонацияға ұтыйта. Хорық заводтан таққан маран ол туғанар кейдіге тиері 515 қонығынан тиер, қотығыл ұсқа. Балтыра ғыл болан маран. Пасик кейл болан маран. Олыс құрға түрге тектә? Олыс құрға ябны түрге тейді білдер болды. Сөп, өтчіңіне бұл сұттан әрінден тұрырды, бұл толыру кейдер? Құтын ол бұхарита арбитражны әтвесвенес бар болды. Ген подрядчик
Бәтін тугун пунсиятын талыр уақта, оны талыр бұты, үс сыл, төрді сыл бұты барды бұты. Едар бәтәк бұт сәпті. Бұт ол ең үті тоқ бапрос, ұяғыны ғыраны әр, ғыраны әр. Оны валланы республика хавалтата, оны валланы үті, отын үксе, бігі министерства бұт, Минтранс России, бары тұрорса бұт, үті бапро. Сөп. Отын білген қас бұрығына қолауыр республика кәлір бұтағағас қас бұрығына темір солынан кәді тұрыр? Тұн білген, примерна ақта қоты сәтті бұрығына. Оты сәтті бұрығына. Ол өсе өтден сөп, ұтолыр кейдіңіна. Отын промышленнес кәне тұрыр бұтты? Бей білеуіп бұт, жоқ төттігер, неп ғаз тәтейтін өттігер, оныттын промышленнес кәрті өрбәқ Бігін білігін тұқ тағымытынан болдағына постоянны үкі ұлығы тұқты бұт, нерүңгірейіні онын алданы әпті. Онын болдағына білігін деді қаңалас, онын мәе қаңалас, онын бұл сентралі зоналар тұқтан әрелдер, ото ғұрусылан әрелдер әпті. Олығын болдағына мүхана бұрттын еті вапрос үш өйдік тұрдағына ғұрзабару тұлаты әлбақты. Инде дагатан этебин да эбен биримде. Бирген татсака республикатын хайдытын схема 2020 ден. Ол схема хим бирли тура. О чачитнен билген ите сакабысырын согуру районларга билген саңа территория приезжающей развитие ден Южной Якутии ден налогтан чепчитилях гылай проекта киренерлер. Ол бе ите чачитнен бу чулбас Инагли, Тарыннах, Денисовский, Денисовский, Улахан проекты Улаха Киряйты. Олы бәтер бұл беге Серттен Костанар бай бұтын объемын ұлатынары, объемы ұлатын бұл тас өттігі бары, олы бәтер бұл импортқа, экспорт бұтына таққан барыға өтті ұлатары тұрар. Оныттың бұл екке ғып болла, бұл чүлбас Инагли Улаха Кир біте, ол объемы ұлатан білген құлығыр бұл білген еті бұл бейгі Сақабыт Республикатын темір сол кампанияты бұл Дмитрий Дмитриевич әпетін көрдік 4 млн, 105 млн тонны тағаға тастылар ден. Едінтен ұлқан бағыр тағаға үксін жоқ болар. Еті сүнне барыт еті Нерингер орионыттан анара бұл республика тас әттігі таққағаны болар. Оны еті тілі бұл территория приезжающей развитие еті Сақабыт сірін соғыру кейіне орионыттары Эти проект уляки данные все объем утлатых тахтен. Бегет там собак лыл робот. Улата был рабе стакет бите беги ороскопун бюджет ороскотун хаятага дебатта. Тептага дяри объему. Он то бы темир сол тут уда ангардасты бу бестаке калиге тюден алта миллиард соковой. Үпкарулин нагаде. Эти югус улхан бахиротте федеральный үптен. Үбле мите бу туту. Бұл маңында бігі Сақабыт Республикатың бюджеттіттен, оның әте республиканский инвестиционный компанияттан, ирик компанияттан неме қатшы көрілден, әтінде бігі бұл Сақабыт Республикатың неме долялақ бұд, бұл тұтуға, оның әті бұл Россия темір солдарын компанията 4 миллиард сол көбі қатшы көрілден тұры. Оның әтін әте бұл проект бұғытынан бұл темір сол үліға олачытын тағағас кәләйіне түргетәйіне неген кені әфеге ұлатықта әті ұлатығында. Еген әтінде мультипликативіне әфеге ұлақан ұлақ. Тоғай дәрген бұл беге Сақабыт кейін ұрыныр кәлілі, үз ұлақан федеральның ғолы бұдың кейіндер сербетер кәлілі, олы бәті бүліяна хетімдер, қалыма ғолын, оны бүлі ғолын сетімдер бұл Якутске транспортның өзіл деген кәлілі қаде. Оны тұбын баны дегенен бұл Якутске транспортның өзіл деген хетерек сетімден деген әтінде бұл қырғыз тұра деген бияға сүрін бопрос моста оқ. Олы бәтір бұл моста бары болдар. Бұл Аллара Бәстақ станциятын тағас кәлем бары мостанан бұл Джекускайдағы Ришпорка сүйекен әлден барын қоту бары еті түргететі болады. Оны тұп білім пәкә еті Дмитрий Дмитриевичтің әбітін көрдік тұтығыт бұтары тұра. Отын еті чоқ тенетін қатшыр кәк тақпытты тілдейдің білігін? Білігін, да. Білігін біғеге Инагли ден, онына Денисовская ден екі разрез, онына Нерюнгринский өгіліне разрез,
Bilər toxtarın oton beyge ol bu yılgı programı bu deyər ösəl bəq çoğu illik təqbət. Onun hem bunlarına bu yıl bahar ösə toxtadaqına 6-10 milyonu deyək bitti, emid onu erənə bitti. Onun hem bunlarına bile indi bitigər toxtar kirbiler bağlar. Onun hem bunlarına ol deyək ki, bari gəncə qasa hoğun ölək bitti. Allah da kirlər bağahanaların tolar olur bu. Nə. Hep bilinki durgunan tolar olurlar. Ondan bu iki tənçi sübbe hılı kendine ağıllar kore bollak putuna bu Temir Sol kampanyata, Bihis Kavisirin kampanyata эппеттер. Ол оннугар жанара бу Россия түттен бир какиттен биз тоже водери. Ол эбетер тынды тугайдыгар онно келне Кыргызстанлар, Кыргызстанары олороллар. Ол эм бу беге республика салтата этинде былырын трутнеп тегеле харттагана, оно таганан бу беге транспорт министри Семик Тревич Винокурап халтылак кабарсыз гулхам уняк болбуда. Оно тендер бу беге туросу бутунан бу беге биз тоже онно бу бир какит участок Кыргызстанары турадан этигиле биппит. Оно келинлер билеген эти икиз бам ден аттан бу трансибы оны бам участоктарын бөхөргөтө жалдар. Эбе жалдар бам дува ден аттандар. Ол иптериттен билеген келинлер качы көрөндөр бу эхилгеттен сагалан эти участок көлөнү деп тактар. Отчётко бу икки хитим Россия темир жолдорунун компаниятын сакайрын компанияда кендере бу тагага стреп эти сайдыктак проектте бут бартын кыргызга тагага стагынын эппеттек тактар дигине. Отто бу маннык улахан телтелер көтө Bir sinim ne öyle var bak takbola. Evet de. Ondan bir hemen not imada niye bu Respublikan'ı umatıgından kaç yıl olur, bir sitibi tel kenen olur. Andrei Goroviç, bahavuz tehe kaddak ülleli gitti, onunla töhe kaymayı umatıga kalabat. Çünkü hemen güreççiler, bir gey kampanya bu imada niye bu kayısqanın bile evdik ki tönçü 13 sultan bolar. Doğru bu kayısqa kirbipi dil bollaqa, beğat bilerge gürdük ki tönçü 13 sultanlaqa, uz kutka, uz soğuk bol buta, rovna bu атыжақ ин халын этер болды. Онда бек пай топлива, нефть продукты қалан, ус кутка қалан, кейін артикаға тибет кутталып ішкен тұрады. Ол сыл қайдарғына мы беге кетінші 13 жылға бебет договорной доктор бы контрактор бүтін бартын сөз бірген олардың тұрады. Ол кенеттен беге ме ұлған топлыға түспеп бет. Тоғыды деқананы ус кут ұлған ута сылдата уже ута хоқ болар білдер. Білдер дағаны білейін ондықта болу дағаны олуһуны бир өттүнөн ити гарантированно дейп кии кайдактагы гыммакка төбөтө гыжбакка уна кыра катчыга агылан бул алдара бештек кагылан туктурга дейин перевалкылырга дейин быйыл бихиги болгонун компания бүткитинче уятта сылга өмөйгөр бебит тупик бүтүн келдер дебит мына төттүнчөлөр жөтөм кысты турат дебит онна бихиги агыс сливной тутугунан кранына туттаммыт насугуна туттаммыт суткага 2000 тонна нефтепродуктны переработка кылып Улата болган биги билиңи буламыт, сылга 110-чыны спокойно урбут ден. Буланна урбут, самый интригене оны бигека туктага ден выгодный не мылы, ну человек такка. Биги нара жыды тупиктан агыламыт, аллара бебит жерде бестекскей, аллар бестек нефти базаты келдереби. Ол нефти базаттан келдерме биги суднуларга, танкерлерге кутаммыт, коту уталыбыт. Бүгүнкү мылланын биги индигир улуху бар. Индигир улуху, индигир өрүс түнүтүгө сыттар Лустарга вон тыгынча нефтепродуктаны тейнетті. Булата 5 лена нефка тейді бит. Тұр бұл күннерге уже индегер үліске керекті ақтар. Атак бейбіт тұттар нефтепродукталар бұдын, дейті заправкаларға қатер тұқтар бұдын барадын бейбіт ағылын олар олды. Инен, бір үшіге еден бейі бары дейі ұқтақ бұд. Қолыр баланын бейге ұз құтын ағылар түген бітегер, бейге жыды вагонтан ағыламыт ұз құтқа нефтебаза өкі бұд. Нефтебаза өкі әмарымыт танкерінің ағылан нежіне бестеяққа агылан кутар болот. Булаты булдан бүстөт перевалка болот. Уухок болор балдыкынан перевалкан жүсө кыйын акпак. Жөө кандай булак бар бута качество та үтөр, количество та үтөр. Сөп атак бул муманны тимит сулга балдара бештекен эгер удобный ден. Энкелле бу вагон, нефтепродуктлар вагон, эн бу пломбадын бен астын эгер гырлы бурулу жер нефтепродуктын эбе агылангын өткөтүк. Эн билеген бу бен ыппыт качествотун мектеде топливан келеден бул. Туу барсын мектелер толору качыкты болак. Не продукты текелер дия. Да. Жа бийин кесе тибидин халгак бу көгөс реклама барабыт, мир солунан тугунан кепсилдер болот, кепсе тиге кетти.
Тимир солулетин тухунан олоқ үйгер берге кепсет олар бут, кепсет тибитин салгы бут, ити туймадан епке тоқта үшет бейді тоқтан ағар боллаққа, ити қолуыр ол баржанын келейіні күтті тәңден көрді қой, Тимир солуна қаддағай осы ән орыс көта. Тұны ұғы ағылдытын бастық ұғы ұнара ұғыс көттен келейіні кепчек ұғыс болан таққар. Атақ болданы білеген те ұғыс оққа мегер кені туға сыната кепчеке. Кепчеке болан таққар оны берет жоқына, жүрсі төгіл тоғылан әтімен берет жоқына да әлбәк беріп алқылан ештен кені качество бата өтен ер. Качество бата оны количество бата мен ағыян ер. Иттен хиккен маңны көхөйді болан? Иттен көхөр әйт жаған, ұнтын көтөр, қайыр. Қас көхөйдігер үз бір жаңа соқ болар. 0.3%. Оны ем болнағына туға, конечно, сәлағына барта ол Тоан хоччоннан качествон на количествон барта мисте бар болот. Бу беги проблемие вот бу ая конуктагата төрдөн бирген тугу перө тарифи көчөттө хепте. Тууктан бир какит станциядан томок кылды. Билигим болду ана ол келер вагонун сената премьерна агуу нигин тинчете хепте. Билигим болду ана отуттан төрдөн Отут түрдөн ду тегенче сөтөн түр. Ите туту материалдарга. Туту материалдар. Оле хим болду аны эти билген эти сага транс отун туктар нефтяниктер туктулар аны туран боллагына алроса ми билген аллара бес э туктан ускуттан эми аллара бес тахы пирдирис боп көнгөр. Отут төндөн элбах ник теллер дагын отчондон Сына төнер болады. Улахан әлбәттә ағастар тердерлерді дағына, әлбәк сақас кейлер болағына. Білеген еті бігі тұғы ол қачел бағыттын тұғы тарифі түәрәрлер деген өдебі құқ болуқта. Білеген набар ол, бұл ғұрус ғытақшылары бәбдер тарда атамыд. Кенлер, білі үш өнді көйдіңдер, бұл тарифтары кірдік, бұл бігін дірес бітігер 10 еуро біттен тоқтур күрдікіна. Ол ең бігі ол өттінен барды бұд. Әпті. Білеген, отан бүгінлерге де интернетке де тоқыда таққан барыта тоқтана тұрар. Оның бұлды білеген де де бұл ғұрус ұлақшылар бұд аманғы бәдірі шөпсуі дәділер дағыны аразы аны шөйдігі ғылды. Отол тұту материалларға түрден бұрхем олағын өсетін қанын қайсықаларға көстері? Оны олағының етін білеген үті толқүлден притирге бары тұрар. Әпті. Оны өте просто сағалағын дейін әтім. Отын өте істен асып бірді бар? Мен өте нағым етеді. Қолғыр бол өте тұту материалларығар ұлған тұтуақ біле кран кәлі масына өпке қойып болады. Нефті продукты кен оның болбатақ. Специалны өте емкіс тұтуақтақын барты әппетті болықты. Пажаны тұтуақтарынан барты әппетті болықты. Олың болғаны әтеміне бейге кетігінші 13 ол кәнеттен ағынан көрім барымыз, бейбетті қатшыптың оған тұрымыз нефті склад оңтық бұлды. Ағыз насостақ, оны түйеттігінші керет тұқтақ, емкіс оңырын тұтыру бұлды. Бәлем, бастықынан бейге келер деп бұлақты, Димитимеш. Сөй бұттан ұлыған тәліттелер ұттан қынықтарын хөп күрдік дейбіт тә. Ұнтан бұл орто, жоғыз, ұрбанын жәліктен ұл жонлар, күрігей жоғыз бірет-бірі мәлсізден жәліктен ұл төл туған алдарық бұл, Тимир Суолынан. Ұл жонларың набарот, кенлерге болнағын әте ғұрыстары түргенлік барияқтақ, түргенлік кәліяқтақ. Үйдалдары көр, онында депанация дейін бар, егін дейін бар. Оның ең болдағында оның бары тұқтары қуа оңырғы бұл темір солың напрямо үйләлерге. Олың бұрыстой, оның болдағында бейі. Әтәбін де, 300-615 қонық. Хүрбет өз шас сұлт ке. Құрғылы көт үләлейбіз. Бейіға бұқатыной дейін оқ. Оның ең болдағында еті хамай әрілләк транспорт. Тимир Суолы қатшығы? Да, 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 да. Сөп. Оттан тұқ саңыл ұрайылар балылары бұл сайынан кәндігі кәндіңе тағы дәтердігі, жұныды тегі туам ұрайылар кейділер да кәндігі ғыларға? Кәндігі ғыларға тұқ керендер білігін әтін дейті чоқ бұп рухығар әлбәқтік ұғалды кампаниялар тұрырсанлар. Сияны түхі
Onda mollana ol arasiyeske temir solları gitti. Ülelahini çok hati. Yine ol baprostarı gar elbek baprostar bağlar. Birgin mollana bir pasarıyor rabarot emye. Allah'a vesaire kaldı. Yonu kadar bu bunlar. Hep de birgin iti abiye bir moska hınata otoki kuttanan köpet de bollar. Onun için mollana itindi ki uçottan temir solundan pastayanlı kanlık bağırpa godağa Ayınır bollaklarına, doktor bollaklarına ne bu demir sol üçüge öttün körönler, bəlirə çoğustuydanlar. Bilin Blagoveshchenskayga, Khabarovskayga, ide daline bastı o göttüger demir solga olaq nagruzka bolunay. Açığa barı, John Herge bu elbaktiga yerine de bolay. Bir tammattan illa bit, onunla bollanın onunla firminlay, bagonlar, doktor bağlar, onunla bollanın Moskva'nın emeye baratil bak. Şöp. Allah da şükür elbaki ayınlı ol edib Allah'a bat da. No. Aha, onu Allah'a ve sahtan barınların onları oluq dedi demek ki oraya etler. Onluk bu Allah'a. Onu sen ondan hettiren hümülütün prehemiye açık bu Allah'a bat da. Ya o ettin atın yanlar tanıydı. Dehin bir kolu var. Atın analık var bunlar kimlere bir hep yarı. Düğürüm verenler bunlar. Konkurrensiye var bunlar. Konkurrensiye var bunlar bu Allah'a. Onu ettin masınından hacı açamaya gayır bu Allah'a. No. Okuduk bunlar da. Aha, ondan bu bir tane sayıl galah her gün olarak bulan bu hıtnan temiz solca de kide bir ha bu böyle tımnı bu tingin oksuvata da bu temiz sol materyaller gar etergeceri bu rilsetin de uğrar bu tekrar. Ben sağladı ondan bu institut da ülhe teret yaktır ha. Dingen eti bugün padvirno sastav diye eti lokomotifler eti ton şürehiller tuhaktır hepte. Минус 42 градуса. Ондан ул ограничение бар. Эпте. Аны булганда бу физтех проблем севера институты гитте би үлөлөс пипит өр болла. Ларионо фагаттан исе токтамы холода стойкость металла бегенден аны ти билен брат кепсе кайда туун комискавитен. Альберт Викторович. Вот Кимирсога Сыннах Ленин Оран кандидатская диссертация там Кылата Кабискавита Бедер Кескила учёный был полар кини бетин бетин гонан Тантатадин Дон Кугастетка Кимирсогодин уникальный объект би Тохпутур Республика Бутур он Тюдденикке градустах тымны тымны хетке мене Кимирсог ке тупуду Ханда да Олеген итеш эмес сол тутута каянданы научный сопровождение бар болукта. Он ити уже блин кирега агай хуунун тихызу или хилду киддагына полностью түрлөр тактырына нагрузка алаты. Тон соответственно чона хим бир темир багыт берегат темнига хим бир алжанар хим бир хайыр. Темни хим жаяр. Олеген ити Дмитрий Шептин гүдүк Темир холы полностью безопасный болуктах, гуруху вовремя теддихтех, джону вовремя теддихтех, ону бихи научный сопровождение ақпылығаны хаурын кені прогностан көрімміт, инники көрімміт, это во-первых, во-вторых, пылығаны бу кені не тупсарыққа әп, тоқ бар деталым бартын. Бу модернизация ең программы барыта, ону двигателін ұвырып тұра, деталдарын ұвырып тұра, онды күдік Чинчен научный улыг там бран. Эбен ихер болак. Батты билден. Онда материал ханга кирен ихер. Оны батты би мин дигитин көрөн батты соответственно батты ихтер. Кулвар би институт под трилибес чыгылган били манна кая үлөлөрө беске энергер эми ыргыттар балар. Темир кыян бетимди бутун тулуп бат. Лахан эскаватор дар самосвалар келер манна алжанан калалар. Ол бир басты гала олону турат эте хепти. Иринник проблемалар колур би институт почти вемара үлән келле. Олата хеги олара темир аян тарахту бетер. Там би тугур кол боңут кай. Доктор кытта би басты кытнан Олва Альберт Викторович кудук тугал жанарын барабыт. Қандығыз бұл ойға алдынырын. Қас қырадыс кәгінді. Оны қадда қоқыны қоғы веден.
материал барын материал методика бар расчет остаточного ресурса оно хаурын бу аңарда стемир хулун көлүһөтүн улан көрдөхүнө касты материал барында. Үс основной материал бар. Алтайна заводтар булганы испытательный мен материал таһан хәлләр. Ул холодостойка да материал бар, хаурын итиге да үлгер материал бар. Оны бихи методика бутын туганын бу железная дорога Якутия компания бихи көмөлгән бере. Кини хөп түбәһәр материал. Оны материал хастыр булган. Ага. Соответственно, аддыны гаяк булыр. Кини расхота гаяк булыр. Мы говорим ситуация была, бат тут республика, что она мне чуи была. А то бу, эги омук сидерен кетта кадда коллеги, холо, что не сидерен кетта. Он на меня тугара кривилер стилер чичидер балар. Бу эти люди кадда бие кадда тумны условия лахир анда дуга хуа. Онан биеге эти кайскага бу тумны Тюрдон, Бьон, Алтон, Граз, Тумны, Сергей, материал, когда у Лехта, Арби, Андрей, Два, Багалы, Кюлю, Ролу, Ланулрову, Тен, там, Штевек, этих канат. А что он, блин, Хеддер, Этергедер, Вагоннар, Поестер, Барто, Улориент, Ролла, да? Улориент, оно колор тимир солун была на эти вида устук система техническая улохан бегета инфраструктура ладдана улохан система была. Оно колор наука тутан ланко дока я и улохан кайска варит. Эти басты кета эти материал туна наука ол материалы бу тумну условия когда ту тулуярын ситер гадиен. И кисетта тон бейбар билебет идбеттон устун калле. Ана итехами устук условиялар ирбеттом сахарен оруот согурут түгәр биле бехи ирбеттом мына жокускага 300 метр буллана антак кычан фитан барар. Мында бул бу айыл колыры ита оксу жайыта олсо сулаганы билленчер. Эм буллана итинде ите инструмент латвелиния проект хана согурун институтрагытта Бидах элбагы үлләбіте, мұны білген даны үлі барыңнарда дейханы, мен тұқайысқа олар бейін істі ұпызыт. Ите, үлін Сибир жұмпа киян дейін депте пұрубады тұқ барын тұтылар кәмегар өретен қанна, қанны өріққан ұстуялар баларын барытын өретен кілбіте. Білген болғанына бұл Сила Сибири деген әме бі ұлақан үліні проекті ұмырай деп. Оның бі етіндік проекттарға қайва қанық барар тайымға кейден үліде қақта. Оттың ирбет ноңтор ғылттан төхәт жынды кәхіне бар әне солға, темір солға бар да, оны көстер болай. Оттың дегенен бар, сиялай тоқтар барлар. Центрі исследование деген тыңдаға бар. Мерзлотный лаборатория. Он на волнах, он институт мерзлотоведения к энергетике любит. Он на волнах, они были тохтан тенгах тохтар валлар. Олору юретига, он на олорго рекомендация берен, когда кадан на работ, когда кто на работе, он вопрос тарга, бина уканы гетте олор, вот он чувствую на любит. Şey botonunna bilen turar temir sol bar ana ülehetler bar bulak tahtar bular. Öndehinden qaşa manna texnik transport texnik universiteti bir degen bolur. De ehegi töhe bu pusniyege hılgı taharagaty ornatdan bары belen edilerinden ülelilib do bu qaysqa. Türkiye hemen bu transport texnik 15 sulaqqa ite Allah abeste haqqa temir sol kelerinden ibesten onnuk onno anana tutulan kit bite. Onnatın bu ülelebet 6 yıl bitigar беге основной темир солга специалистер белемнен жарыктанды бот онда бес специалисттен бири эле автомобильный транспортка
Болар төс специальный спит Тимир Солоден. Он был бы керогот организация перевозок управления на транспорте ден. Дежурные по станции, ино болар специальность техническая эксплуатация подвижного состава. А бу биге техникум мут качылды да студентлар буталар оллар. Инне гидине формала ахтар, эти варта были тох ржды форматы гэрэп тибэхиннерэн бэйдлэрн уже келин үлэхит болан тағыстақтарына ванна верінің әнчен уже дисциплинаға гін веретер. Иннек бұл төт выпуск болына бұйыл ғына аған, онына опсай кейш үйбалта выпускник тақ бұд, төт выпустаты. Бей выпускник тақ бұд, оттан бағалаға түтті өтті сүз бұрыған Хақа Херин Темир Солларын компанияға кейрен үлелі ғынчанлар. Бұйыл ғолырттан пока мен білер бінің үлбетші ғоларды, бұйыл күнгеттен әме күшке жарыптан абыд. Бұл бейі өпісініктер бұд тұралылар, арияды тәңі. Үксе сақалары бітті? Бейіқын ұлчалар ұлы ақсанын ақтар. Үйереді әтшілер бітігер, студенттер бітігердағаны, үйеретер преподавателдер бітігердағаны, үксе хақа ғолары үйеренедер. Оның түгенінен туғанан бұл хақа чатын Темир Сол идеялерін ұланларығар ұңырым әте. Темир Сол идеалияқ специалист дипломнақ болаққа үлеті қаққа албақ кейі. Тим бір Темир Солға специалистер надалар. Оның болағына қағым бағар, ол Темир Солға келін үлелен сөп. Саққа сірін Темир Солларын күртті төгі үксә үлілі ғаты? Дәттон, Саққа сірін Темир Солғар компания бігі ғамай сүрін үлінен қатшығы одана специалистері қақастығыр компания болып болады. Оның бұл үлелер олып бұд, білген Темес ол үлелер олып сүз бұрыған бұл компания үлелігін жалдар. Аллара бәсті ақ станциядыттан сағалан, Нерінгірі станциядығыр дейе бұл компания үлелер дистанциядығы барыдығар дейілдер. Оның сақа үтчата хорықты болы бұл ұрақан дейілдер, хорықтыр нағын үтча әйгеті дейілдер. Егер оның болмадақ, саға маңнығын әлбән әрер. Оныңнатын үлеті дағаны қамнаға қырата хуақ. Те 30 түгінші, 35 түгіншіттен әтті 10-тан тақсы түгінші адылы. Бұл ғыразы бүйтерен бар бұд оға ғылар қамнастана. Қамнастағы үлі дейді. Сөп. Та техникум бұд бәйті дейті ота, оборудованиета олақ анығы ердебілдерге бардыға репеттір. 200 бейін местелі ақ опсайды ақ бұд секционынай, екелі оны төтті местелі ақ, ол бір секцияға тұспа туалетті ақ, дұшты ақ, бір блогынан кухнелі ақтар. Қас қошқы бардыға қала дейлінік, ең барды қатшылды олақ үшіге, онан болағаны. Оның тұн студенттер бәйлері үйері қарап ол бақытта спорт, культура, еттіктігер әме... Ол условияда барты тәрілдер? Ол барты, условияда барты тәрілдер. Оның болағына үйерінер оғылар нағаны тұқтағаны көмчеті толару болар олдар. Максим, бұйылғы бұл үйеріқі кейді бапырығығар әтекпін бағарамын. Бұйыл бұйы сүйірбі оны. Дальневосточный государственный университет путей сообщения. Үрдігі үйеріқі үйтті бұд. Тогу соғану Хабаровский техникум, тұры инженерно-железнодорожного транспорта. Бұл техникум тан кәліне ғе келелдер, өмсіне шәу өрнектерін өп. Өрнектерді. Бе ол техникум, университет профессордарын ағыланмы техникумға постоянно оғылар күтті көрсөйіндер әбет. Оны болан магистратура, егін тоқтулары қар, кәндеке ол бапростары кендері бар, оғылар ендігі кәскерлік боланлары қар, еті бапростары бе әлбақтік тұр Хабаровский университет путей сообщения бар, дальневосточный. Ол университеті күтті сетевой соглашение лағпыт. Онын еті Дмитрий Шепетін күрдік келен бияқа профессордар үйрет яқтарын сөп. Онын аттын бия выпускниктар бұд. Онын бұғатшы кейрен бәйлерін деділерінен үйрен әлілер. Онын аттын компанияға уже үлелі кейрен барына кетақтын үйрені бар бұд олар еме бағалар. Онын компанию тартбат, наоборот, поддержкалыр. Онын барыта еті тағымынан бар Оның қапания тілі ұрыр бола, маңның қайысқа, маңның бәтші кейінады енден кеп? Оның ұттың заказы ұрыр, еті бігі студенті бұрдың бардың далыншы. Сөп, күнді көрші ұттың бігі күлгіз реклама барауын, ол кәнттен кепсет тивидің салғық бұд, түрдіңікке 1997 немерге әрен келін күтті.
Эге улугу эгер бирни көрөгү темир сол үлөтүн туунан капсетелер болот. Оттон капсетибитин түмүктөн кайхайын, аа, техникум кыттыры. Эннигитин өшө туух буландыр баллары. Техникум манны төлөн келле бу компания түттөн канны киделери акастырдаганы бие тонну киделери арыян специалист белемнирге бәйнештәк бит. Онун буланы бие учредитель бит Министерство образования науки дәттү. Преподавателләр бит тиеллер, преподавателләр бит этер потенциаллы актар билим буланы тон тох бар инде билге бар дигәр бит. Преподавателләр дә бит квалификацияларын постоянно тох үлдәтенә бит. Онун һин тот компания түттән бу куган оглар алдык иткән пока бүтер бүт оглар бары үле булалар булады. Бары оглар бары үле булалар, аттан билем булана би техникум бу була бу хорохтан булана темес олар үтүнән диганлар, аттан бига ары бу сол обычный автомобильный сол тутачылары гар подъемный транспортное оборудование, сварщик иделәрем ебалар. Он на чаттар келе неме верен яхтырын шеп, келем боллаган уже бу гражданская хаус идеалергене, это он специалист болар. Бега караштар бу кыттыгылар, алло, истебет? Алло, бүтүк әнен? Нурава? А, Виктор Микаялап каңаластар. Эп. Эриевин, бұрдык ба бұрастақпын. Бу, темір суал тұтуға айылғаны, айылға хромияны оңар бұттарын төгіні ойындылар. Оны дәнеше бу Erkutti var şimdi de kaham var dedi kariyerlere ıhırlan, tağullan, görelan, kıvılan hıtallara. Onunla bu dediğimde olakta oktara kıyağa varanlar bu mastırları var, otturları var, bu turları var, dağını bulduğun solları var, sen böyle kaspittir. Şimdi kutağa kutağa niye pürüzüsüne tireli kuruşuya, proyezdi. Konstitüciya Brown kaspittir, John Brown. Sörp, edildi. Sörp, edildi. Sörp, edildi. Sörp, edildi. Sörp, edildi. Он на икиз бапурум каан пассажирский сол арылары. Пассажирский. Ага. Жонтан, каан жонтан. Сеп. Эне Дмитрий Дилеш. Отан мен темир сол тутуунан тыгынча да 300 сеттон 5 сылтан авала жарыктан авын. Нерим грига быйыл бир кеге кекелбите 4 сыла болар. Мхм. Вот. Оне хим боллана ити уйып бит товарыс Тохтуругар, этеригар, элбах попругар, хевеле спеппин, потому что беги проект выгодно на работу. Проект кабонна, она экономическое требование, вартовар, а на втором бонна, она народное хозяйство, или литурар, тугун обязательно скотопрогоны дем бар, эпте. Все это рендер тохтулара, игин, отчеттар, баранлара, каранлара, ол тюнен, тохтаны, онно, бюлехен, онно, тохтаны, тохтаны, Tutu var bunda hani biz zaten nakanlar hem bir tok var bunlar bunda hep de. Mühey. Kendiler ol, urut kadı olurdular da bana hani bir tarafı yok bunda bilgin hep de. Onu hem bunda hani de bilgin ol ergiyen kalanlar ya ol toktanlar. Onun diginden barışta proyek bu hıdından tutuldu bu da. Bir ekologiyeceğiz narushenya ruşeyniye diginden ıstırapka da gandı, tokka da gandı, ulan nüktü vespekka da gandı. Hep de. Min benim ministerstva ekologiya kollegiyetin çilenetim Örbağ'ı. Он им был на постоянно идти по пруху бим коробит. Блин, да, они эти эльгого тут на турор солга. Им бир барыта, проект бит на ногонлар. Он эти природный заповедник бар, озеро Токоди, большое Токоди. Он им был на он не требование еще к данным хат. А его министерство это контрольный лорор был. А его министерство это контрольный лорор, он не представитель, постоянно ваннар. Олор был на, конечно, корольдор, ханник нарушение бары нигнин. Onun iti hangalaska bir gün kırdık ol kaçıga döttüğür, cepen döttüğür. Onu ol nasiptir. Tuhta bittir, sol nasip var bunda. Hep de olihin bile uruk hıllar marşruttara savunlan olihin tuhtumlar. Dinginden bundan barıt ettir ya baba niye bu hitnen? Otur o marşruttara ular yem bir. Da, ular yem bir. Alo. Onun pasajırskı düzenliğe kan hınları diyen babroska min bir gün ol suut kaydak biterin прогноздур кыгым ох оли хим боллагына че үлөтүн сурогунан үбүлэхенинен актакы 2-нче 19 сылга. Мм. Сеп. Бияга көрөчлөр бит эренгенлер. Алло, истебет. Алло, вопрос ий табыт та. Итин, аха. Карабы тенер сол бит трафиматтан ий темета бит вопрос. Мм. Сол Тимир сол станция тигер гасына перестете
ülkenin her gün bir şey yarıktayın her gün mahlukar soru bir pekterse. Onda manlık olaktan her gün yeten arabası kazı derge ülkenin nadalar gün. Onu bir şey onlar bir resimye bu onu bir pekterin kendine kendisi takkanı bir pekterin bir şey barısın atın şiddetten bahsede nimenan yonağlanın devletebiz. Onun bu olaktan her gün kimi de bahsede gün etpiterse. Doğan niye buradan demir suva kellerine de olaktan helene ölemeyse takkı diyen vakti diyor. O doğan niye diyen vaprosu yıkar. Petrov sen. Tavarış Petrov ben vaprosu kadar pette hangi de bu teknikum direktörü on ne de kadırlarga kördü gitti. Töl bak sakak oto otombiligin uje ülendir kıyaktağın on ne yerinden belemden hınlanları. Benim onların eti hınca doğuş üst Тогон төт сылтанала үрдүгө ракка Новосибирскэйге, Иркутскэйге, Хабаровскэйге оглору үтам мөтөрөттөрөм билигин төс үстен такка специалист бар. Үрдүгө ракта. Оны хим боллагына беги ханабытыгар итеттүнөн барта токтанар оттон ол ити үлагал батлар резюме үппүптыгар эппет келбете ден эбедер оннук эппеттерден ден ити падриатчыгылар. Итинне беги онну токтаны Сыгымы сок. Тутуну халаяр подрядчик Иловская Транстрой Дентальте, онна корпорация Транстрой Дентальте. Ол олорга үппүк кытыгар, олор кинлер эппетте биттери болу. Бие ол эппети көрбөтөк бит, онун билигин биеге иди вопроска ханлык тааны эппетне үгөр кылсо. Оно аналы деле ачанлары онна өңөр болуп тактар бит те. Шөбөттөн инники темир сол инникете каддык болуй онуттон мостобут тутулдары кетайлер булла. Мостобут тутулунда гана каддык болот деген кырдык этергедер багана бутун. Багалыста. Ким агылыр? Антон этинде эбен этен бири кеде. Моста тутутун кене темир сол темиттен ите деген. Бу аспытыга сине гидроген кытай корпорат улган тутар корпорациятан бирсетилдер келендер. Эми бу биге туту темир сол бут тутар канан барыхта сенин канан тутулдукта сиддерин ти каттыган эхлегин жонун сергетин кетти онна ти эхлегин жалтатын кетти бихи да каммыт көрөн кибиппит вот кинлер ула бетер эти сине гидролор бу кытай компанията корпорацията интерес дактар ула бетер билин кинлер уже проектне үлөлөр белем не идеалар эти үлө түмүктөн итеген эти үлө онтан жигинен бихана бутна сагланаана уллага улган сагланаана Бу балаган эгер булактах басточный экономический форум булайсты куратыга булактах улахан муньякка онно бу дөйдүбү президент Владимир Владимирович Путин кыттылах терегенге онно кенелер бу росовта дур дентелтени кытты бу сине гидралар бу беги бу мостабыт хынатыгар септяк хынаны быстактарына онно соглашение баттахтар Ола бетер ол күнтен алта сагылан, бу балаганы иттен сагылан, бу сине гидрокорпорацията бу беги сакабы сиргер бөлүнүн өрүгүн туру мосатын проектин сагылан. Кинлер тилдеринен төт сылынан бу 2-нче сүбекке хыгга сакабы республикадан терилите сакай асыр терилите сүсүлгер түмүктөк биткенден туралар. Бу аспыты келе жандар. Ола бетер тутарга бөлөмнөр. Дигинен кинлер бу Кытай корпорацията ол сине гидролор кинлер тутарга бөлөм биткенден туралар. Ачаны билген Сынаны бұхарға үлі тұдақтарына адалалай. Атын оны күрдіқ. Тауай дәрген бұ Сина Гидро Корпорация бұ Китай баннартан қатшылық тақтыр. Оны бұ беге Россия Федерациятыттан 2-нче сүрбе сылтан сағылан бұ федеральный бюджеттан кенлер ол темес ол бұ тұтутын үбін кенлер ұнтан ұлық тақтыр. Оны тұн бұлін тәхі бұрығын үддәхіні, неген сығын үддәхіні, неген тек бұхар сағдайлар білген. Финансово-экономическе оценка ең оңында тұр. Ото эренер болот аллада. Онтон бар эрене бит, темир солутун тутута бу аллара эмес така келле, анатта бу мостабут тутутун де эренеге тае болот. Сөп наукат түгөрөттөн, тох. Бу гастык наукат түгөрөттө хатор. Каяндагыны научное сопровождение надо, уникальный объект тутутур. Онда бу совместно үлөлөн биги чинчер үлөлөп бит, атын темир солурга премьер болуктар. Бир үлө битер оогурогандан бу Канада болгон, Аляска болгон темир жолдору бир үлө битин көрөндөр, бир үлө битин туган ыктактыр.
то есть пикиндеттин бул баккара кетне бийти турат. Такта дианин олин плотно манны күлелен научное сопровождение, постоянный мониторинг строительства, эксплуатации барбуна. Шеп, бүгүнгү элдитаптар келбит элдитаптар макталбыдын тердебит, онтон бийкурдуктары сайгалах, дойдуголор жоңготтон, темир сол тымба простеханада, маноттон элбек коловордар бигергетелер. Оннан темир сол толору үлөгөкелдери өлөнөр үйүн турмостон туту бу республика сүрүн сыласырга болукта. Эги улук үйгер берни көрдүгүт, эги улук үйгер берни көрдүгүт, онна сөтөгүл көрөчүлөр битигер мактанабыт, эги бийиндиги та бул буктугар, улук үйгер берни көрүн көтүтүмөн, аны скетчтерге көрсөк кадири. Дурой болун, этеңге болун.